Mokoia te reo Māori ki te ngākau. Koia te ingoa o te kura reo o Ngāti Whakaue, iwi nō Te Arawa waka. Nō te ata nei i whakamānutia ai te tuatahi o ngā kura reo o taua iwi. Nau mai haere mai ki tēnei te kura reo tuatahi o Ngāti Whakaue. Whawhao ana a Tamatekapua i a Ngāti Hiakai ki te reo o Ngāti Whakaue. Nō Otatei au, ā, kua noho kuari au te kore mōhio, te kore paku aha o mōhio mō tōku nei hapū o Ngāti Whakaue. Ko te kounga o te reo ka puta mai nei, ā, me, me whakapakari tātou. Ahakoa kua aua atu a Te Arawa e whakahaere kura reo ā-motu ana, ko te tuatahi tēnei o ngā kura reo a Ngāti Whakaue ake. E āhua whai haere ana i te tauira o ngā kura reo ā-motu nei. Engari, ko te mea rerekē, ko ngā akoranga katoa e hāngai ana ki a Ngāti Whakaue. Tōna reo, ōna whakatakoto, ōna kīrehu, kīwaha. Tētehi whāinga nui ki te āwhina, ki te tautoko i ērā e ngākaunui ana ki te reo. E ai ki ngā tatauranga ā-motu o te 8,000 tāngata e mea ana nō Ngāti Whakaue rātou, 27 ōrau noa iho ngā uri e āhei ana te whakawhiti kōrero i te reo Māori. Ehara tēnei āhuatanga i te āhuatanga hou, engari he āhuatanga e pā ki a rātou mā, ngā koroua o rātou nā wā, a Hamu Mitchell mā, a Tenga Rangitauira mā. Nā whai anō te hiranga o tēnei kaupapa, I waenga i te hunga hiakai ko Tāmati Coffey, kātahi anō ka whakairi i tana pōtae tōrangapū. Ka haramai au ki te, ki te tūtaki, ki te kōrero, ki te whakarongo ki ētahi atu tāngata i roto i te reo Māori. He ākonga ahau. Ko ētahi i tae mai ki te tanu i te whakamā, Ko ētahi kāore i te paku mōhio ki te kōrero Māori. A te mutunga o tēnei wiki, ko taku wawata he I wanna be better. Ka kotahi wiki te roa o tēnei wānanga, engari e aro ana ngā pou kia tū te kura reo a Ngāti Whakaue ia te tau, ia te tau. Kereama Wright, Te Karere.